¿Una vez te has sentido como si estuvieras en medio de una tormenta, azotado por los vientos y sin saber hacia dónde ir? Las tormentas de la vida son inevitables. Todos, en algún momento, enfrentamos dificultades que nos hacen sentir pequeños y vulnerables. Estas tormentas pueden tomar muchas formas: problemas familiares, enfermedades, pérdidas, dificultades económicas o incluso crisis de fe.